Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos papia tiki di mundo di capoeira, kendenan ta bai tin un camp otro siman cu ta mustra interesante. Nos invitado pa den prome tanda ta bai ta Chantal Perez y tambe nos ta bai tin e motor tras di capoeira aki na Aruba, señor Andrey Barbosa. Nos ta bai un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta combersando cu tanto Chantal y Andrey. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Chantal Perez i Andrey Barbosa. Laat mi kuminsá ku Andrey. Andrey, bo ta bai tin un camp otro siman. Kiko ta bai ta? Sí, e ta bai ta dia seis, shete i ocho, no? E ta un camp na unda nos ta bai tin aktividatnan, no, físiko, rekreativo. I capoeira tambe, no? E ta habrí, e no ta pa dis pa e muchanan ku ta parti di e grupo, e ta pa full Aruba. I i nos ta bai tin básiko, e parti básikonan di capoeira, e parti básikonan di acrobacia nos ta bai siña nan. Pero huntu ku esei ta bai tin wega, no? Pa nan por pasa dushi den nan vakansi. Pasa un dia, pasa un dia alegre huntu. E ta e ta bunita, e ta e ta un bunita kos pa hasi tambe. Ta vakansi, muchanan di ku hasi ori. Kuantu ora ta kuminsá, kuantu ora ta kaba? E ta kuminsá ocho ora mainta. I e ta kaba diesdos ora. Tur tres dia? Tur tres dia. E e. Kuantu nan mester paga? Ta binti florin solamente. Wow. I nan ta haya, tin hende pa nan, ta wak pa nan henter ora? Si, ta tin hende pa wak pa nan. Ki edat bo, ki edat bo ke? Di seis aña pa diesdos. Great. Edat hopi importante ku nos mester. Chantal, bo ta den capoeira? Si. Kuantu, kuantu tempu bo ta, bo ta Mi ta bezig? bay hasi nuebe aña awo. Nuebe aña. Bo tambe ta bezig otro siman den e camp? Si, mi ta bay yuda nan. Ki bo ta bay hasi? Mi ta bay yuda duna les ke kone, anto yuda wak e muchanan tambe. Great, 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 great. Dikon bo kies capoeira y no bo bisa taekwondo of karate? E ta, e ta un deporte diferente. E ta diferente, tin muziek aden, tin arte marcial, acrobacia. Anto e ta algo ku di prome la trae mi, p'esei mi tin nuebe aña den si no mi no ta teken. Bo sa historia di kon capoeira nase? Si. Bo por splika nos televidentenan? Ya, hopi tempu pasá e esklabo, tabatin esklabonan, nan kera hui di e doñonan, anto nan a, p'esei nan a hinka muzik aden pa fake e capoeira, anto ya nan nan mester a hui di e doñonan, p'esei ku capoeira nan a hui, nan no tabatin machete, pistola pa bringa kontra nan, anto ya nan a hui, pero despues nan a kuminsá usa capoeira malo pa hòrta, pasobra nan no tin trabou, nan no tabatin nada. Pero despues a bin un mestri ku ta mestri Bimba ku a hasi capoeira un deporte ofishal. Anto ya awo e ta mas di 120 pais rond di mundo ta praktikando capoeira. I nos a mira den e mundial, den e apertura di mundial ku tabatin ultimo na Brasil, tabatin un parti di dje tabata capoeira. Ku ta ku ta mustra kon kon i e ta parti di kultura di Brasil esaki ta to? Si. Nos ta papia di dje. Kiko ta e bunita di capoeira? Si. E pa mucha no, nan bisa e ta traha riba nan parti di coordinacion no, e ta traha nan balans, anto e bunita ta e ta un arte marcial pero bo no ta dal otro, bo mester bo ta traha asina hopi riba un mucha su refleho cu prome cu nan ta haci un movimento pa dale e ta sali, ke men un persona por defende su mes sin tochi otro persona. Wow, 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 wow. Bo ta, bo ta, bo ta bai ta hayando condicionnan cu normalmente lo bon haya. Sí. Ah, bo ta bai, bo ta sinti cu bo tin, bo, bo reflehonan, mi ta imagina bo refleho ta bira increibel. Bo ta sinti bo reflehonan a bira hopi bon? Sí. Sí? Sí. Televidente, laga nos bai pa time out cortico, asina cu nos bin bek nos ta conversando mas cu, den segunda tanda nos ta bai tin Angelique Perez den lugar di Chantal. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Angelique Perez, no Chantal, Angelique. Angelique i André Barbosa. Angelique, bo tambe tin nuebe aña ta partisipando ku? Si. Kiko ta e motibu ku a bisa bo caramba mi ta kis nèt pa capoeira? Mes Ya, di chikito kaba mi a manera haya konfiansa ku manera ke kos ei. Anto manera mi ruman a bisa Chantal ku capoeira ta ful diferente, anto el a ègt trèk mi an, anto p'esei. Mi ta. Bo ta sinti ku capoeira a yuda bo? Un kaminda? Si. Na unda? Dus awor mi ta mas o menos mas responsabel. Dus mi ta Bo ta zorg pa domina bo yega na mes bon tempu. tambe? Aha. Kosnan. Anto tambe dor ku mi ta duna les, dus. Ey, skol. Ta yuda bo, yuda bo ku skol tambe? Aha, tambe. Dus mi tin mas, mi ta haya idea pa bo sa mi duna nan les kikoni pasobra manera ta siña mi poko a poko anto awor ku mi ta duna p'esei mi gusta no. No ta niun sport asina ku bo ta djis yega ok mi mane un manera asina mane meneer no lo bisa bo debe duna les awe kikoni dus mi a gust'é anto danki na meneer mi por duna les awor. E ta un formadó kaba? E ta un stagiair. E ta un stagiair, dus e ta e ta bira formadó. Sí, e ta bira formadó. E i Chantal, tur dos. E i Chantal, sí. Djei nan ta por nan por bira kiko? I ora nan ta despues di esei e ta instruktor, anto despues ta profesor, despues ta kontrameestri, despues ta meestri i gran meestri. Gran meestri chocolate. Meestri chocolate ta e gran meestri di Capoeira Nova Visão. Dos aña pasá? Dos aña pasá el. Tanto kinenan. Sí, sí. Boso toca balia masha mi kinen. Na final mi ke boso toca algo pa e hende, e televidente na cas nan weta kiko e pa mi por spliké ku kiko manera un pida palo, pa mi ta un pida palo ku pida hero na dje. Sí, e palo. E muziek ku ta bai sali esaki den boso ta bai tende esaki nan. Konta mi kiko esaki ta. Sí, esaki ta un berimbau, no? Berimbau. I e motivo, no? E ta tu arma usá pa e. No, por ta ami ta pensa, no, ami ta, nos no sa presis kon el a bin, pero ami ta imaginá ku e esklabonan a wak e arko di flecha di e indiana. Sí, e ta mustra, sí. I nan a bin ku e idea, no? Pero e ta un spekulashon di mi, no? Esaki ta un kalabas. Aha, yena? Ku e ta, no, bashí. Ku e ta, den nan e ta saka e zonido. Oh, oh, oh. Anto, e ta ful, bo mester tin un palu ku ta e baketa, ku bo ta dal e hero kuné. Ken ta bai toka ese hero mas ki rato? Esaki ami ta bai toka. Abo toka ele? Ah, porque bo ta laga. Ta laga bo toka ele? No. Anto, e kashishi, e ta yuda duna e sonido, e ta un traha di bambu, anto ku e otro parti di dilanti di kalabas. Aha, bo pone ei nan. Si, e ta kinan, anto e tin simia den ku ta ta di un maraka, pero nos ta yama e kashishi. E e e e e kalbas, e tin un nifikashon èkstra? No. Pakiko nan usa el? No, no, nan usa el ègt pa pa e saka e sonido. sonido. Saka e sonido so. Si, pa e saka e sonido i ta lokual nan tata tin e tempu na ei. Kon nan ta yama el na Brasil? Berimbau. Be, esaki? Ah no, kabasa. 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 Ok, anto kon nan ta yama e fiogi? Esei ta baketa. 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 Anto tur loke bo tin aki riba ta berimbau. Tur esaki ta berimbau. Esaki tambe ta Esei ta un parti di dje? kashishi. E ta un kashishi, si. Ku e ta hasi parti. Ora bo toka berimbau bo mester tene el. Si? No, sin esaki e no ta ègt sona manera Dus ora bo ta girando bo tin esei den bo man i plus bo tin e Si. I un piedra. I un piedra. I un piedra. I abo tambe, abo tin kanta? Si. Bo tin kanta? Si. Dal bai pasobra ku nos tin un minüt kende mi kier a yama Chantal tambe bin pa dilanti. Chantal bin di biaha, bin pa kompañá nos aki den e na final di e programa aki. Bo por kuminsá di biaha, kuminsá di biaha André. Bin, bin para, bin para aki banda nan. Ok. Dal bai. Televidentenan, seis, shete i ocho di augustus na Centro di Bario Frans Figueroa. E bo chens e capoeira tambe ta bai tin, e ta cuminsa di ocho ora di mainta pa dies ora, dia seis, shete i ocho di augustus ainan na Centro di Bario na Frans Figueroa na Nort. I bo ta bai mira esaki tambe. Esaki ta un parti di loke ta bai ta pasa di pa muchanan di seis.